السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في درس من دروس الرياضيات، وهذا تتمة للحصة الماضية في الدرس نتاع développement et factorisation. غادي نمروا دابا la règle 2. Pour tous des nombres relatifs a, b, c et d, on a a plus b factorisé c plus d égale à a fois c, a fois c plus A fois D, plus, on conserve le signe, B fois C, plus B fois D. On va mettre des exercices pour bien maîtriser cette règle. Alors, on a ici A égale à X plus 1, entre parenthèses, fois X plus 2, produit du somme. Ici, on n'a rien entre les deux parenthèses, ça veut dire on a une multiplication. Alors, on va appliquer la règle. Supposons que 1 n'existe pas. On va mettre x fois x plus x fois 2. Et après, on va supposer que x n'existe pas. Et on va mettre 1 fois x et 1 fois 2. Ici, il n'y a que le signe plus, alors il n'y a pas de problème. X fois x plus x fois 2 plus 1 fois x plus 1 fois 2. x fois x. كنجمعوا هاد les puissances اللي هنايا. هنا il y a 1 وهنايا 1. Alors x au carré plus 2x plus x plus 2. On regroupe les termes qui se ressemblent. On a les termes qui se ressemblent. On a x, x. Alors x au carré, il va rester x au carré. 2x plus x. كنجمعوا هاد الأعداد اللي قدام x. هنا عندنا 2. هنا عندنا 1. هكا يعني 2 plus 1 plus 3x plus 2. D'autres exemples. Deuxième exemple. P égale 2x moins 3, entre parenthèses, 5 moins x. On n'a rien entre les deux parenthèses, ça veut dire on a une multiplication. La même méthode, 2x fois 5, supposons qu'il n'y a pas moins 3, et 2x fois moins x. Toujours faire attention pour le signe moins. On a ici 2x. Ah, j'ai mis ici les parenthèses, pardon, mais c'est pas grave. 2x fois 5 plus 2x fois moins x. Après, en supposant que 2x n'existe pas, plus moins 3, entre parenthèses, fois 5, plus moins 3, fois moins x, est égal. Les signes, plus fois plus égale à plus, 2 fois 5 égale à 10, x plus, le signe plus fois moins est égal à moins, pardon, moins, 2 fois 1 égale à 2, x fois x, on fait la somme des puissances, moins x à la puissance 2. Moins fois plus égale à moins, 3 fois 5 égale à 15. Le moins fois moins égale à plus, 3 fois x égale à 3x. On regroupe les termes qui se ressemblent. moins 2x هنا au carré ما كاينش واحدة أخرى يعني غادي نحطوها هي moins 2x au carré. 10x plus 3x. 3x moins 15 égale à moins 2x au carré plus 13x moins 15. D'autres exemples.
On a ici C égale à moins 3 moins X. Entre parenthèses fois 5 plus X au carré. La même chose ici, on n'a rien. Entre les deux parenthèses, ça veut dire une multiplication. On va appliquer la règle. Alors, supposons que moins X n'existe pas. Moins 3 égale à moins 3, entre parenthèses, parce que négatif, fois 5, plus moins 3 fois X au carré, plus moins X fois 5, moins X fois 5, plus moins X fois X au carré. Égale à moins 15. Le moins fois plus, moins 3 fois 1, c'est 3x au carré. La même chose ici, le moins plus égale à moins, moins 5x. Ici, le moins fois plus égale à moins, x à la puissance 1 fois x à la puissance 2, la somme des puissances x à la puissance 3. Je répète, هادشي نتاع لي بويسونس باش تفيكسا مزيان في الدماغ ديالنا. ايغال دائما اللي كتكون عندها لا بويسونس الكبيره كنحطوها هي الاولى. هنا ما عندناش موان اكس على بويسونس 3، دونك موان اكس على بويسونس 3. موراها عندنا اكس على بويسونس 2، ما عندناش واحده اخرى غادي نحطوها موان 3 اكس على بويسونس 2 موان اكس موان 5 اكس. دونك ما عندناش شي وحده اللي كتشبه لهاد اكس اللي فيها هنايا 1، وما عندناش شي وحده اللي كان فيها 2، لاننا ما نقدروش نجمعوا لي زيكس الا ما كانوش كيف. اكزامبل 2x plus 3x égale à combien؟ هاد الاكس هاد الاكس هادي بحال هاد الاكس هادي عندهم نفس لا بويسونس. هنا اللي نقدروا نجمعوهم 2 plus 3 غادي تعطينا 5x. باغ كونطخ الا كانت عندنا 2x au carré plus 3 à la puissance x، هذه ما نقدروش نجمعوها لان هنايا عندنا واحد وهنا عندنا زوج، وزوج ديفيرون على واحد، دونك ما تقدرش تجمع، غادي تبقى لنا بحال هكذا. الوغ هنايا قلنا moins 5x à la puissance 1 moins 15. Factorisation, غادي نديرو la définition تاعها quelques propriétés et après on va mettre des exercices. Alors qu'est-ce que ça veut dire la factorisation? Factoriser une expression algébrique, c'est transformer une somme ou une différence en un produit. Alors les propriétés يعني هنا ما معناها، يعني كتكون عندنا واحد expression algébrique c'est transformer une somme ou une différence، كيكون عندنا واحد الجمع ولا واحد الفرق وكنردوه على شكل جداء en un produit. Les propriétés عندنا soit A, B, C, D et K des nombres relatifs. عندنا K fois A plus K fois B égale à combien? On va voir le facteur commun ici. Le facteur commun ici c'est K. On va mettre ici K, factoriser A plus B. Toujours on fait attention, on conserve le signe. La deuxième propriété, K fois A moins K fois B. Le facteur commun ici c'est K. On va le mettre ici. On ouvre le parenthèse et on met A. On conserve le signe c'est moins A moins B. La troisième propriété, on a A fois C plus A fois D plus B fois C plus B fois D. Alors, on va travailler petit à petit. On a A fois C, le facteur commun ici, ou on a A. Alors, on va mettre A facteur. إلا كان عندنا هنا الفاكتور، إلا حيدنا هاد الأ وشنو غادي تبقى لنا؟ تبقى لنا سي موراها لو سيني بلس، وهنا إلا حيدنا هاد الأ شنو غادي تبقى لنا؟ دي. الوغ بلس هادو بوحدهم وهادو غادي نخدموهم بوحدهم. B plus C plus B fois D, le facteur commun qui se répète c'est B. Alors on va mettre ici B facteur C plus D. Qu'est-ce qu'on remarque ici?
On remarque ici qu'il y a un facteur commun entre la première partie et la deuxième partie, c'est C plus D. Alors, qu'est-ce qu'on va écrire? On va écrire C plus D. إلا حيدنا هاد C plus D شنو غادي تبقى لنا؟ غادي تبقى لنا A. وإلا حيدنا هنايا C plus D واش غادي تبقى لنا؟ تبقى لنا B. وغادي تعطينا C plus D factorisé A plus B. واحد la remarque très important, pour factoriser une expression algébrique, qu'est-ce qu'on cherche? On cherche le facteur commun. يعني اللي كيتعاود في la partie 1 كيتعاود لنا في la partie 2. Pour bien comprendre, on va faire quelques exercices. Alors, premier exercice, ou bien exemple, factoriser les expressions suivantes. On a 1 égale à 2x plus 4. Qu'est-ce qu'on va remarquer? Regarde, il y a 2x, il y a plus 4. On peut l'écrire 2x, 2 fois x, plus 4 égale à combien? 2 fois 2. Finalement, le facteur commun. On a dit, la règle, pour factoriser l'expression algébrique, on cherche le facteur commun. Le facteur commun qui se répète. La partie l'oula ou la partie zawja, il y a 2. هو le facteur commun. وشنو غادي نديرو؟ غادي نجيو نحطوها هنايا ونحلو parenthèse. دونك كي نحلو البارونتيز الى حيدنا هاد 2 هذه اللي درناها هنا وشنو يبقى لنا هنايا؟ x بلس وإلا حيدنا هذه دونك اون كونسيرف لو سيني عندنا هنا بلس كنحطو بلس 2 غادي حطيناها هنايا غادي تبقى لنا 2 تو سامبلومون. يعني كنحاولوا نفكوا هذاك العدد باش نشوفوا لو فاكتور كومان العامل المشترك الحاجه اللي كتعاود لنا. لا ميم شوز هنايا عندنا 3x او كاري موان 9x هنا شنو نقدروا نكتبوها 3 فوا x فوا x. يعني شحال ما حليتيها شحال ما غادي تبان موان 9 سي كومبيان 9 سي 3 فوا 3 فوا x. alors remarque احنا عندنا هذه هي لا بروميير بارتي وعندنا هذه سي لا دوزيام بارتي. يعني كيفرق بيناتهم واحد لو سيني سوا بلس سوا موان. قلنا كنتقلوا ترانسفورمي ان سوم ولا واحد لا ديفيرونس. دونك هنايا اون ترانسفورمي ان سوم اون اون برودوي ياك وهنايا اون فا ترانسفورمي اون ديفيرونس اون برودوي. هنا لا بروميير بارتي هذه لا دوزيام بارتي. شنو هما الحوايج اللي مشتركين هنا ومشتركين هنا؟ كنشوفوا 3 ها هي وكنشوفوا عاوتاني هنا كاينه اكس وهنا كاينه اكس. يعني لو فاكتور كومان كومبيان سي 3x فاكتور. الوغ الا حيدنا هنا من 3x شنو غادي تبقى لنا؟ غادي تبقى لنا اكس لو سيني اللي كاين هنا كنحافظوا عليه موان ولا حيدنا من هنا 3x هنا شنو كتبقى لنا موان 3 tout simplement. alors troisième exemple 4xy plus 2x au carré y. هنايا شنو غادي تولي لنا؟ هاد 2 نقدروا نكتبوها 2 فوا 2 فوا x فوا y بلس عندنا هنا 2 فوا x فوا x فوا y. شنو هما الحوايج اللي عندنا مشتركين ما بين هاد لا بروميير بارتي وهاد لا دوزيام بارتي؟ الحوايج اللي كيتعاودوا هنا وكيتعاودوا هنا شنو هما؟ عندنا 2 عندنا x عاود هنا عندنا 2x. autre remarque عندنا حتى y. il y a ici y il y a ici y. لي فاكتور كومان دونك وشنو هما؟ هادوك اللي كيتعاودوا هنا وكيتعاودوا هنا كنكتبوه هنايا كيولي 2xy فاكتور. الوغ وشنو غادي نشوفوا؟ الا حيدنا 2 نحيدوها ونحيدو x ونحيدو y شنو تبقى لنا؟ تبقى لنا 2. هنا لو سيني بلس هنا نفس الشيء غادي نحيدو 2 نحيدو x نحيدو y غادي تبقى لنا x. جيسبر بيان ان الفكره تكون وصلت. غادي نديرو ان اوتر اكزرسيس.
عندنا b égale x moins 1 fois, entre parenthèses 5x moins 2 moins 3 moins x fois 5 moins 2. Alors هنايا نفس الفكرة même idée غير خص شوية نتاع الانتباه. وشنو هما الحاجة المشتركة entre la première partie et la deuxième partie؟ on va remarquer que ها هو اللي كيتعاود هو 5x moins 2 هذا هو اللي كيتعاود في البروميير بارتي وكيتعاود لنا كذلك في الدوزيام بارتي. وي 5x moins 2. دونك هنايا غادي هاد لو فاكتور كومان غادي نجيو نكتبوه هنايا 5x moins 2. الا حيدنا هذه دابا غادي نحيدوها وشنو غادي تبقى لنا هنا x moins 1. غادي نديرها اونتر بارونتيز لحقاش عندنا لو سيني موان توجور في اتونسيون سيني موان. هنايا غادي نحطو هاد لو سيني موان وهنايا الا حيدنا هاد 5x moins 2 شنو غادي تبقى لنا هنا موان 3 moins x. الوغ تولي عندنا هادي غادي تبقى هكا 5x moins 2 وهادي غادي نحسبوها غادي نحيدو لي بارونتيز غادي تولي لنا x moins 1. الا دخلنا الموان على هاد الانتر بارونتيز لي سيني اللي كيكونوا لداخل كيتشونجاو لان الموان الا دخلت على البارونتيز كتبدل كاع لي سيني اللي لداخل. هنا شنو هو لو سين اللي عندنا بلس غادي نحيدو هاد البارونتيز يعني كي غادي تدخل عليها الناقص غادي تولي موان 3. هاد الاكس شنو هو لو سين اللي عندها موان والا دخلنا عليها لو موان غادي تولي لنا بلس اكس. On regroupe les termes qui se ressemblent. غادي تولي لنا هنايا x plus x égale à combien 2x moins 4. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا هذا الدرس. نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي. غادي نديروا لي زيكزارسيس في هذا الدرس هذا نتاع ديفلوبمون اي فاكتوريزاسيون باش نميتريزيوه مزيان. السلام عليكم ورحمه الله.